kurwase kaunti ya Nyamira nigo egati yabo gose abajumbe omujumbe Clive Gĩsairo kurwa ase bunge ya Kitutu Masaba nabaga Josh Nyamoko kurwa ase bunge ya North Mugirango banyakaba ko rutirana mangana na mono igoro yobwagachi we University ya Nyamira bakwana koruchinsa mo sebara ibirobeli yechi bunge chiabo nigo abajumba abo gose nigo Clive Gĩsairo ngakabaga komochia okogendera kwe university yo asata mona nigo mirobili yo kogenda ngora kurende omujumbe we bunge ya North Mugirango Josh Nyamoko nganyakabaga kwende kimuna gwikoma elibu mwako iga na begotoke university ya Kolire kwagachwa moli keito fatigadi December na mange university akara kitakana wabina mukura ogo chikolire budget ese bunge teyi Oyo no mubunge Kitutu Masaba Clive Gĩsairo kako kwanira igoro ya University ya Nyamira eyo egendrete kwagachwa kya banyoru omubunge oyo igabo igo oisaransa ase committee HCMI ase bunge enene nigo atebire budget y'omwaka oyo University eyo tebekiri asomuroberio bogochia koroisiwa naigo amagacho ayo agendrete gokoreka ase chingaki echi kya banyoru no kubangaina omunyamira. Again, took care of before a budget. Gekoroku budget policy statement BPS. Gekoro kite serikali ko tupangete ko chakowekeze budget y'umwaka yogocha. Ali naondeze kamati ya elimu ngachikuligere list. Osendole gose Nyamira University nebekirese BPS ichakowese budget. Nganyara nande no etirisiko emegane kunya kurwe. Barigire bitongoro bikego ebira kitaba begitari bako bangaina na chikuranga motebe na serikali ya Kolire serikali teyo yo bolimo ande ere gwetanye kubatikana nengane ye igoro ye university yo nigo omubunge North Mugirango Josh Nyamoko nigo atuguteirare amangana ya akoyane kyabuna university yo nebekire ase budget ye chiringi chetaneti chipirioni 3 na nigo amagacha yo arachigoika omwerio omwaka oyo utaraera naborokiwa abatangani bachake amasomo rimorioka university ya retire segi nyinge abantu babere bako beka negative energy to it. A university is on, it's alive and kicking, and before the end of this year na batoko nyorana ya Kolire wale ambao wanasema ati hakuna budget, there is budget for it. We have 3.9 billion by September this year. The first 5 courses Chichi Sega Alias University in the May. University is a big industry. A university is a very big industry. Ensemo yende ya siasa nigo Clive Gĩsairo arurekana komochia serikali enene ase ogosinywa gwikirania amagenderero aho anene asorogongo rwa Gusii ingana bono airire chingaki echo na kuburia omubusi buna nigo yaikire chingaki chinkia choko mubwatisia Dr. Fred Matiang'i ase ganga yaye yukuria ekerogo kyobora ibwense omubusi tumetosheka bono kwa chenchi erangi yaito nembali echama Jubilee bwana ni mrocheko kale ajenji na ino modi ojenji na ije taramu tubwaterane tororenga na intu twakonyerege sakuyeito ande twabikire umura yuru mwegenwa igorari akonyense yetake getekenene mumubeka sama sabo no abantu barongani no abantu maite kusaba kabisa na intu kwanza berani kora tenena nego egari goro igona babe yana itu to baro ke leso ninga utakora tiegas kuna bogitu ya kabeiri bogitu utakora tiegas ya bako tekwenda ki mna ya muskil ya baraki Hingo reporter Gatembe koroiga se county ya Nyamira Fatigadi December